This video is brought to you by The Grace Ministry. The Grace Ministry exists to proclaim, teach, and defend the gospel of our Lord and Savior Jesus Christ. Our mission is to equip the church to train followers of Christ to be a disciple who makes disciples. We want to give believers resources to help them grow in their knowledge and in their walk with the Lord. We want to see the advancement of the gospel to the ends of the world through the Chin people. We will do this through videos, podcasts, songs, books, blogs, live events, and other means. You can follow us on Facebook, Instagram, and YouTube for our future content. We pray that God will expand His kingdom through this ministry and let it all be for His glory. God bless you all. Bawipa nih The Grace Ministry cu a sunparnak caah hmang ko seh. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen. Bawipa kan Pathian, na bia chungah rami cu Lot nupi kha philh hlah u la kan ti. Tuni caan ah Bawipa Lot nupi nunnak le a khuaruahnak le a sining rak kan philhter sawh hlah law vawlei a dawtu, vawlei duhtu si loin, vawlei tlaihchantu si loin nangmah in bochan, nangmah caah nungmi kan si khawh nakhnga Bawipa kan nunnak cio ah rian rak ṭuan hram ko. Thiang Thlarau nangmah kan in sawm, na bia lawnglawng, na biatak lawnglawng kan in bochan. Fapa Jesuh Khrih min lawng bochan thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Jesuh Khrih bang nih a chimmi si. Bible ca ah ka rak hmu bal ve lo. Luka ngan 17 a hme 34 a tawi bak Bible ca chung a tawi cemi Bible ca cang se ve la tiah ka zumh. Jesuh a ṭap timi le Lot nupi Lot nupi kha va philh hlah u timi mu Satan caan ṭha pe hlah u timi kan i cu a tawi deuh lawng te kan duh le mu a tawi deuh hi a tawi bak hi sala le Inn kan lawi tik zongah nuva hna zong ho cio zong mino hna zong kan nunnak hi vawlei ai lawh deuh si ahcun Lot nupi kha philh hlah tiah hin reminder pe hna usih. Kha thazaang va pe ta hna Lot nupi Lot nupi kha va philh hlah tiah hin thazaang va chim ta hna. Lot nupi va philh hlah ti bak si Bawi Jesuh nih hin kan chim a nun chung cawnpiaknak a vialte ah hin va philh hlah timi hi a tlawm tuk. Bawipa zanriah kha philh hlah u keimah min tuah u timi kha philh hlah u tiah a um. Le philh hlah u tiah a chim ṭhanmi cu Lot nupi kha si. Bawi Jesuh nih zeitik hmanh ah thlacam philh hlah u tiah a chim bal lo. Nan ma thei thiam ko lo maw? Bawi Jesuh nih thlacam philh hlah u, philh hlah u ti kong ah hin Bawi Jesuh tampi chim lo le Bawipa zanriah pek kong le Lot nupi le Mary Magdalene nih a tuahmi kha mi nih an philh piak lo timi a chim lawng khi ka hmuh tawn. Lot nupi nun man zoh ta usih law Genesis chungah khan um le a me a ngan 33 19 chungah Lot nupi hi Lot kong kan hmuh a nupi kong cu cacang pakhat te lawng kan hmuh ṭhan. Zeidah cang ti si ahcun zeidah cang ti si ahcun Abraham le Lot kha Lot kha hmunkhat ah kan um ṭi kho lo ti kha theih tikah Abraham nih Lot na duhnak hmun i thim tiah khan a thimter. A thimter le nichuak lei kha a van zoh tikah khan a hring a ṭha a hmun kha ai dawh tikah khan Lot nih khan okay ka pu kei cu kan ka kal la tiah khan ai thim. Chim duhmi cu ramhringnak paoh ah hin thluachuah um tinak si lo. Natein Lot nih cun vawlei mi nih a hmuh khawhmi lawng kha a zoh le ramhringnak kha ai thim le Sodom le Gomorrah kha a va ai thim le mah chungah a va kal thluahmah. A va kal tikah Bawipa nih an sualnak kha zoh hna tikah hi hna hi cu a sa kho ti lo. Minung sawm ah a dingmi an um si ka hrawk lo ti le an um lo. Number a tum thluahmah le Abraham nih okay pahra tal ti a um bak lo. Bawipa nih Lot tu hi cu ka khamh la ti le Lot kha Bawipa nih vanmi hna hmangin a khamh hna. Vanmi hna nih an timi hna cu Lot na nupi le na innchungkhar vialte hi kal dih u law zeitik hmanh ah nan hnulei zoh hlah u tiah khan bia an cah ta hna. An van cah ta hna le Lot nupi cu hlan lio chan ahcun pasal kha hmaipi ah kal si le nupi le te chungkhar te hnu deuh khan kal si. Mah khan a kal cu mah lio ah khan Sodom le Gomorrah cu a zoh tikah zeidah a cang? Cite tlang te shika salty right cite tlang ah ai cang. Pillar of salt, pillar of salt ai cang. Hika mah hika van zoh tikah zeidah ka hmuh ti si ahcun Bawipa Jesuh Khrih Lot nupi philh hlah u a ti tikah zeidah a si ti si ahcun zohhmanh u, zohhmanh u. Lot nupi cu Sodom le Gomorrah khua in a phan na tein a pum cu Sodom le Gomorrah chungin khua in a chuak na tein a thinlung cu Sodom le Gomorrah khua a um. Sodom le Gomorrah a tlaihchan rih, Sodom le Gomorrah a duh rih. Sodom le Gomorrah chung a umnak a sau tuk tikah khan a thinlung ah khan mah kha ai ciah ve cang le amah bantuk lungput a neih ruangah khan a pum cu a chuak nak tein a thinlung ah khan um. A cheukhat cu biakinn chung kan umnak te kan thinlung inn ah um. Kan thinlung bawlung kun ah um. Kan tangka a um. Kan neih lomi tangka a um. A cheukhat mak hi cu Bawi Jesuh Khrih nih hin Lot nupi kha va philh hlah u a ti tikah zeidah a ti duhmi cu amah nunnak a duh tuk, amah nunnak khamh a duh tuk ruangah khan kha nu kha a nunnak a sungmi si. Le na nunnak khamh na duh ve si ahcun na nunnak na sung ko la tiah Bawipa nih a kan ti duhmi si. Lot nupi va philh hlah u. Unau nu le pa hna, Bawipa nih a kan khamh ko kan ti na tein mu khamh comi kan si ko na tein vawlei thil i tlaihchan khawh nga rih cu. Bawipa nih khammi thlarau nih kan chungah a nung ko na tein vawlei system le vawlei nih an duhmi le vawlei nih an zohmi hi a uar khomi a duh khomi lawhnapi bantuk a sa khomi lawngte kan si. A khua chung cun a chuak ko na tein a thinlung cu khua chungah a tang ta rih. Bawi Jesuh Khrih nih Lot nupi kha philh hlah u tiah ka han a kan ti. She was out of the city, but her heart was still in the city. Minung tampi tuni caan ah hin van hal hna ning law, first one, next slide van tuah hmanh u law. Johan cakuat kuat khatnak ngan pahnih chungah cun vawlei siseh, a chung thilri si hna seh, tlaihchan hna hlah u tiah Bawipa nih a kan ti. Vawlei siseh, a chung ummi thilri hna siseh, tlaihchan hna hlah u. Bible Mirang ca cun do not love the world, do not love tiah ti, or anything in it tiah kan ti. Kha Laiholh translation ka van uar tuk. Tlaihchan hlah u timi hi daw hlah u ti khi si lo. Tlaihchan hlah u ti si maw? Vawlei thilri va nei hlah u ti si maw? A si lo. Va tlaihchan hlah u ti si. Va rum hlah u ti si lo. Tlaihchan hlah u ti si. Bia van hal hna ning keimah nak in Laiholh thiam deuhmi lawngte ka hin upa lawngte nan chu ko hna le. What is tlaihchan? Tlaihchan timi cu zeidah a si? Definition a ka phun piak cio he ko. Ha. Du. Lai holh ma te. Ko cu na thiam ve kan thiam ve cio ko si. Oh. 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 Na min zong ai tam ve hi. Tlaih tlaih peng chan chung vialte thlah lo i tlaih peng. Okay. A dang te. Mino. I seh chih. Seh chih. Ah, khe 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 ra ra ta nek. Come on man. Ya, ka thong sa chim ding vialte ka chim khat cang hi. Ya, chim ko. Ba chim ma tha. Oh, ka philh cang. Oi tlaihchan timi cu mah mah lo khin amah lo khin ka si kho lo timi tlaihchan khi si ka ti. Ah, ku biak lau se. Thank you. Bible study ra peng mi cu khan sko eh. Tlaihchan rong la ka man ruah mi cu mu nan hman di ko. Na ning a sawh no chemi hi mai sala tiah ka ruah. Hi lo in ka sa kho lo timi tlaihchan tiah ka ruah. Bawi Jesuh kan tlaihchan kan ti tikah zeidah si ti si ahcun zeidah si ti si ahcun Bawi Jesuh nangmah lawng kum kho lo ti khi si ko. Le vawlei i tlaihchan ti si ahcun hi vawlei hi ka neih bak lo si kai nuam kho la lo ka sa kho la lo timi ruahnak a si. Do not love the world. Hi vawlei pumpi cu take care ding si, recycle tuah ding si, mah vawlei pumpi kong kha si lo khan vawlei thilri pawl kha tlaihchan i vawlei thluachuah hna kha tlaihchan i hi lo cun ka nung kho lo timi ruahnak tu kha Bawipa nih a chimmi si. Tlaihchan. Lot nupi cu a khua chung chuak ko na tein a tangtakmi a thluachuah vialte, a vawlei thilri vialte kha a tlaihchan tuk hna tikah khan ai sehchih a thinlung ah khan a chiah tikah khan hi hna lo cun hmailei zeidah kan fon khawh la timi a khua a khan a ruah tikah khan cite tlang ah ai cang i Bawipa nawl a ngaih lomi kha kan hmuh khawh. Bible ca chungah cun Matthai a ngan paruk a hme 24 chungah cun bawi pakhat lawng kan nei kho te Bawipa nih. Either you hate or you love. Tangka na duh si ahcun Pathian na Pathian kha na huat la. Pathian na Pathian na dawt si ahcun vawlei thilri na huat la tiah Bawipa nih a kan cawnpiakmi si. It's either or. Mah hi a si si mah hi sala ti khi si. Vawlei tlaihchan nunak ding Lot nupi va lo hlau tiah puai pahnih te Johan chung in ka van chim duhmi cu pakhatnak ah zeidah a si ti si ahcun Hika hin vawlei kan tlaihchan ahcun Pathian dawtnak kha kan chungah um lo ee ti si. Pathian kan duh deuh, vawlei tlaihchannak a tlawm deuh la. Natin vawlei kan tlaihchan deuh, Pathian kan duhnak a tlawm deuh rim. Pahnih ning in Pathian kai tlaih pah bu in hi vawlei zong kai tlaihchan ah a ngah lo. You either hate pakhat na dawt la le pakhat na hua la maw, na hua la maw na dawt la mah lawnglawng kha si. Hi kan kan chim lim zeidah si ti si ahcun pumsa duhnak te hna, mi nih zoh an duhmi te hna, mi nih porhlawtnak an mi an hmanmi te hna kha pa sinin a rami an si hrim lo ee tiah kan ti. Pa sin a rami an si hrim lo ee tiah kan ti. Nai hrawng ka ruahmi te ka van chim ding hala le hi Bible ca ka rel tik i ka ruahmi cu zeidah ka ruah ti si ahcun Tlaihchan timi hi ka ruat ṭhan. Tlaihchan timi hi ka ruat ṭhan. Tu vote pek lai cu sang le vote von pek lai zong cu sang. Vawlei pumpi kan ruahmi zong tampi um ve. Hodah ka vote la timi cu ruah ding le tuak ding a si ko, a hmaan ko. Na te zeirong dah pulpit i au i chim hi ka duh lo ti si ahcun politics zong hi vawlei ta a si. Politics zong hi vawlei system a si. Tlaihchan ding an um lo. Zei president an kai poah ah Bawipa nih a sunparnak a co ṭhiamṭhiam te ko la. Hi president theng te tiah tlaihchan ding zong kan nei hlei lo. Vawlei ah kan i tlaihchan takmi cu Bawipa lawnglawng si. President nih ram a thleng lo, Bawipa nih ram a thlen. Philh hna hlah usih. Philh hna hlah usih. Pastor zong nih mi thinlung a thleng lo, Bawipa nih mi thinlung a thlen. World system chungah kan i buaipi tuk i mi an zohmi tu rim paoh zohmi an theimi paoh theih i zuam hi Pathian bia nih a kan chimmi si lo. Mah kha vawlei tlaihchan a timi cu si. Vawlei mi hna nih caan an pekmi paoh ah caan pek kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si lo. Van ruat hmanh u law. Khrihfabu hi vawlei he ai lawh dih si ahcun Khrihfabu a sinak hi a ruang um ti maw? Um ti hlah. Natein Laimi Khrihfabu, Mirang Khrihfabu tampi kan zoh tikah hin Khrihfabu timi le minung nih an phoih sawsawhmi bu pawl he ai dannak pakhat um lo. Ai dannak pakhat um lo. Natein Bawipa nih cun mi he i dang ding in a kan kawhmi si. Midang he i lawh lo ding in a kan kawhmi kan si i kan i dan bak ding kha a si. Cu ruang khan kei nih cun politic kong seh a dangdang vawlei fimnak kong a cheukhat Khrihfabu ahcun vawlei fimnak kong a tam tuk in thazaang an pek hna an umpi hna ka duh lo kei cu. Pathian biatak chimnak hmun si pulpit hi a hmunmi thil lawng chimnak hmun si. Jesuh Khrih lawng tlaihchannak hmun a si. A dang thil phuanmi a tuni kum ah a rak kai hmai kum ah a tla demi minung pawl chimnak hmun a si bak lo. Degree kong zong chimnak si lo, degree nih rian a kan pe lo cu. Bawipa nih rian a kan pek cu. Fimnak zong he tlaihchan tuk ding um lo. Fimnak nih rian pawcawmnak zeitik hmanh a kan pe la lo. Bawipa lawnglawng nih rawl a kan pek la. Bawipa lawnglawng nih a kan cawm la. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ram a khamh khotu, ram a thleng khotu Bawipa lawnglawng si. Kan system vawlei nih a ser chommi system chungah va nun i mah kha thazaang va pek i va tlaihchan tuk kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si lo. Nang le kei cu zungzal a hmunmi, zungzal a hmunmi amah tu i tlaihchan ding le amah duhnak tuah tu kha a kan duhpiakmi a si. A tanglei ah hme leiruk leisari ahcun zeidah kan ti si ahcun vawlei nih a rami lawng si dih, vawlei le a chung a ummi thil minung nih an duhmi hna hi an lo cumah cang te, an lo cumah cang, an lo te la te lo, an lo cumah cang. Inn kan cawkmi hna zong nikhat nikhat an ṭhing thluahmah. Thilpuan kan i cawkmi hna zong nikhat ni nikhat ni an ṭat chin thluahmah. Vawlei thil ah hin an lo cumah cang ee ti. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak ah tuahmi cu zungzal in an nung. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian duhnak a tuahmi cu zungzal in an nung. Pathian duhnak a tuahmi cu zungzal in an nung. Pathian duhnak tuahmi cu zungzal in an nung. Pakhatnak ah ka chim duhmi cu vawlei system pawl le vawlei thilri hna i tlaihchan ding kan si bak lo. Tlaihchan ding zongah Bawipa nih a kan ser lo. Amah biatak tlaih ding ah le Jesuh Khrih lawng tlaihchan ding ah hin van ruat hmanh u. Vawlei cung thilri vialte bawmh selaw pakhat te van peh chap i ka duhmi tu ai ka chimmi chungah khan damnak zong hi i tlaihchan tuk ding si lo maw? Damnak zong hi i tlaihchan tuk ding si lo. Damnak cu kan duh cio ko nain damnak zong hi i tlaihchan tuk ding si lo. A dam ko ṭung i ai lawm lomi tampi an um. A dam ko ṭung i a buaimi tampi an um. A dam ko ṭung i ruahchannak zeihmanh ngei lomi an um. Nang le kei cu kan dam lo zongah Bawipa sin ruahchannak kan nei le amah nih thazaang ṭhawnnak lawmhnak kan pek peng. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka chim duhmi thil hi zeidah si? Pathian thluachuah a ṭha lo ti dak si lo. System kong le politic le education le zei thil vial kan ruat dah lo tinak si lo. Natein kha kha i tlaihchan lo ding si. Kha nih khan nuamhnak taktak a chuahpi lai timi kha i ruahchan lo ding si. Zeiruangah nang le kei kan i ruahchan dingmi lawmhnak cu khoika dah si rat? Jesuh Khrih sin lawng rak rami si. Nulepa u le nau hna, Lot nupi kha philh hlah usih. Lot nupi kha philh hlah usih. Vawlei a tlaihchan tuk ruangah khan hmailei a ra dingmi thluachuah vialte a sung. A pasal le a nupi, a pasal le a fale, a fanu na caah hin zeihmanh thluachuah phur khotu ai cang lo. Vawlei tlaihchan hna hlah usih. Zeiruangah ti si ahcun Bawipa nih a kan zaangfak tuk le warning a pekmi zeidah a si? Vawlei thilri vialte hna cu an lo cungah cang e ti. A hmunmi pakhat hmanh lo an lo cungah cang. Jemangan 4:24 4:24 chungah zeidah a si ti si ahcun te zeidah a si? Vawlei thil vialte hna hi tuni ah ra i thaizing ah a lomi a khu nguai lawng te an si e te. A khu nguai lawng te. A khu nguai lawng te. Curuangah kai nu le pa u le nau hna caan saupi zong ka la ti dah lo ka chim ka duhmi cu live for eternity zungzal caah nung hna usih. Van ruat hmanh u rak zoh kan dihlak tein rak zoh ta u mu. Bawipa sinah Bawipa nih kai kan dihlak tein hin nikhat khat cu thi ding lawng te kan si ko la kan thi te ko la. Le Bawipa sinah va phan te usih law Bawipa sinah kum thong khat hrawng vung cang si law kum thong khat khan rak zoh hmanh u mu kum thong khat Hnu pi ah khan tuni October na lei khat 2020 20 te khan na zoh la le van ruat u van i zoh tar u mu ka hin 2020 October na lei khat tuni ah kai kum thong khat billion year dong na nung cang Bawipa sinah na um cang le mah ni khan na zoh te la le kha ni i na tuahmi kha santlai mi si maw Buaipi awk tlak a si maw, a biapi mi thil si maw timi hi kan i ruah peng hau. Tampi cu kan chim hna la, tampi cu kha ni kan rak buaipi mi kha vancung ka phanh te dik si ahcun ziah me mah cu ka vai buaipi a biapi ṭung lo. Tlaihchan ding zong um ṭung lo tiah kan chim te dingmi lawng te si. Kan chim te ding lawng si. Cu lawng cu no kan thlarau mitu hi Bawipa nih a kan awm piak ko selaw zungzal ca tu ah nung u selaw zungzal mitu hin atu kan nunmi hi zoh hna u sih. Zungzal cu a saupi cu tu kum te cu a tawi tuk kum 60 sala a cheukhat cu kum 40 a cheukhat cu kum 80 maw kum 100 maw va si hmanh ah zungzal mit in van zoh hna u selaw hi ni October na lei khat na lei hnih te i ka vai tuahmi ka vai buaipi mi A maw B maw ka va ngah la tiah ka lungre ka vai theihpi mi ka nupi nih a rawl chuanmi a kang maw a thaw lo maw al tuk maw ti ka va buaipi hnawhmi kan inn a thiang maw thiang lo ko i ka va ṭaih pengmi le ka fa ka sikmi le ka ai hnawh pengmi a va pi te maw ti kha van ruat te u a ruat khomi Bawipa nih thluachuah pe hna seh. Zungzal in kan ruah ding si cu nu le pa u le nau hna vawlei mi tu cu tuni ca lawng an nung. Ka chim ṭhan la, vawlei mi cu tuni ca lawng an nung, nang le kei Pathian fale zungzal nungmi mi ca nih cun zungzal ca kan nung. Tuni Bawipa ka thangṭhatmi hi, tuni chera ka pekmi hi, tuni thawhlawm ka pekmi, tuni ka fa ka cawnpiakmi, tuni mi pakhat ka ngaihthiammi, tuni hi thil ṭha ka tuahmi hi zungzal ca a si timi hi thei hna usih. Mah lawnglawng kha zungzal ca kan kalpi te ding hi a tlak te mi an si la. Natein tampi cu we waste a lot. We waste a lot of time, energy. A herh lo thil ah kan buaipi hna. Mi he kan el hna, a herh lomi cu president kum li chung rak kai te dingmi kong te ahcun zei thadeng mang cu kan si hna le a tlak lo ee a tlak lo ee hokai poah Bawipa nih a hman chiamchiam te ko hna la Bawipa kut chungah um dih ko. Online kan kai la maw zeidah degree kan ngah te la ti kong mino hna zong an buaipi mi tampi um la nu le pa zong rian kong an buaipi mu ko la buaipi ding a sa ko na tein i tlaihchan ding si lo. Rian kan ngah kan va ngah zong ah khan lawmhnak kan pe dah lo le ngeih ngeih lo awk tak ngeih lo awk a ṭha lomi cu Jesuh Khrih lawnglawng si timi kha tuni caan ah hin van chim ṭhan ka van duh hna. Next van tuah ta hmanh. Um ti lo maw? Okay. Kai buaipi dah lo mu. Zungzal ca san tla lem la lo. Phungchimtu sinah te phungchimtu nih a timi cu tuni ah hin thadeng ma in kan ṭuan. Kan thlanhrapi pawl lak tein kan ṭuan. Sihmanhsehlaw kanmah hmanh nih kan va ei te hnga maw ti hi ruah awk ding tampi um ee te. Kanmah kan va ei te lomi midang tu nih kan ṭuan men an va co te dingmi tu ah hin thideng bang in kan buai le vawlei hi tlaihchan awk ding zeihmanh um lo pakpalawng pakpalawng lawng te a si ee timi kha a kan chimmi si. Nulepa u le nau hna pakhatnak ah khawmh pakhatnak ah ka hin van funtom ning law pakhatnak ah van funtom ning law zeidah si ti si ahcun vawlei le a chung i thilri vialte kha va tlaihchan hna hlah u tiah kan ti. Zeiruangah tlaihchan timi cu hi thil hi ka ngah tikah ka co tikah kai lawm la timi kha si le mah kha nan lungput si ding si lo. Pathian thluachuah deuh cu i lawm ko u. Sihmanhsehlaw va tlaihchan hna hlah u tiah Bawipa nih a kan ti. Zeiruangah vawlei a tlaihchanmi cu Pathian fa nan si lo tiah kan ti. Ka chim cang nak ah Johan cauk cakuat ka uar tuk nak ruang zeidah si? Pathian fa ka si maw si lo timi i fiannak ca bak ah si. Vawlei tluk a tlaihchanmi cu Pathian fa nan si rih hrimhrim lo. Vawlei a tlaihchan tukmi vawlei sinin vawlei thil hi ka ngah lo ah kai nung kho lo timi a ruat pengmi Pathian fa nan si hrim lo. Hi hma ka ngah lawngah, hi thil ka ngah lawngah, hi tlangval hi nupi ka co lawngah kai nuam la le hi tiin ka thil a kal lawng kai nuam la timi a ruatmi vialte kha nan si lo, tlaihchan ding nan si lo. Natein a cheh caan ahcun Pathian khamhmi kan si ko bu zongah hin Pathian kan tlaihchan kan tlaihchannak a zor chin thluahmah mi zong kan um ko la. Tuni remind pek kan duh ṭhan hna. Vawlei tlaihchan ning zeihmanh kan um lo. Zeiruangah Bawipa nih dawtnak kan chimmi si mah hi vawlei nan tlaihchanmi vialte hi nikhat hnu nikhat a lo cungah mi lawng te an si le keimah a ka bochan i keimah duhnak a tuahmi lawng hi zungzal an nung la tiah Bawipa nih a kan ti. Cu ruangah cun eternal perspective zungzal tu kha mit tu khan zoh usalaw October thla na lei hni ah ka tuahmi hi zungzal ca san a tlai maw zungzal ca ṭhathnemnak um maw ti tu ah hin nang le kei nih buaipi hna usalaw zeitluk dah kan fim la zeitluk dah kan fim la nunzia kan thiam hnga timi hi tuni caan ah hin van ruat hna usih tiah ka duh. Lot nupi kha philh hna hlah usih. Bawipa nih kaltak u, hnulei zong zoh hlah u tiah a timi hna kha tlaihchan tuk in a zoh tikah hmailei thluachuah vialte a sung bantukin nang le kei zong kan si sual la. Lot nupi kha philh hlah u, a nunnak khamh a duhmi cu an sung lai i a nunnak Bawipa ca tu ah a pemi le Bawipa ca tu ah a nunnak vialte a petu hna cu a nunnak kha an hmuh la tiah Bawipa nih a kan ti bantukin nang le kei Bawipa duhnak tu hi kawl peng ko hna usih tiah ka hin thazaang kan pek kan duh hna.